บ่าสมจุมเบียบสู้บองบองปุ่นต่างอ้อได้กับปุ่นทุสนาตามประปอนยูทูบบ่าบ้านเวลานี้ขยมบาดดำนางกรมพนิบิสีก็เมียนประเทศบอดเลิกยมจุมเบียบจูนมวยเตี้ยแต่ตรงเตือนปัญหาสุขภาพติดหายบาดประเทศบอดเลิกนี้ในเยี่ยมปีจุมงือมวยได้มันตอนบานในเย่ที่ปัจจัยก็บองบองปุ่นต้นอายหนึ่งยุลบานได้สำหรับเนี่ยได้บานศึกษาយល់ដឹងអំពីរឿងសុខភាពជាពិសេសពាក់ព័ន្ធបេះដូងហ្នឹងខ្ញុំបាទពន្យល់ជាហូហែណាប៉ុន្តែមិនទាន់បានលើកពីជំងឺមួយនេះប៉ុន្តែជំងឺហ្នឹងដូចបានលើកឡើងអញ្ចឹងថាអាចយល់បានណាជំងឺហ្នឹងជំងឺអីទៅជំងឺហ្នឹងហៅថាមីយ៉ូខាណៀលខាណៀលអេសកូមៀបាទមីយ៉ូខាណៀលអេសកូមៀឬក៏កាឌីអិកនៅកាដៀកអេសកេមៀខ្មែរយើងបកថាជំងឺបេះដូងខ្វះអុកស៊ីហ្សែនបាទជំងឺបេះដូងខ្វះអុកស៊ីហ្សែនហើយអីបានលើកជំងឺនេះមកជំរាបជូនដោយសារវាមានអ្នកជំងឺភាគច្រើនគឺមានបញ្ហាហ្នឹងដែរហើយខ្ញុំមិនទាន់បានលើកឲ្យបានស៊ីជម្រៅគ្រាន់តែថាយើងស្ដាប់ទៅអាចយល់បានហើយបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលើកអំពីជំងឺបេះដូងខ្វះអុកស៊ីហ្សែនណាដែលយើងហៅថាមីយ៉ូខាណៀលកាដៀលអេសកូមៀបាទជាប្រភេទជំងឺបេះដូងខ្វះអុកស៊ីហ្សែនបាទមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទតកតងទៅនឹងជំងឺបេះដូងខ្វះអុកស៊ីហ្សែននេះក៏ជំរាបជូនដែរថានេះគឺជាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពជាកម្មវិធីផ្ដល់ចំណេះដឹងផ្ដល់ពន្លឺដល់បងបងប្អូនប្អូនដែលកំពុងតែរកវិធីសាស្ត្រណាដោះស្រាយសុខភាពអត់ចេញណែឬក៏មានបំណងចង់ចេះចង់យល់ពីរឿងសុខភាពណែអញ្ចឹងយើងមានកម្មវិធីណែពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីនេះឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ដែលមានខ្ញុំបាទជាតំណាងក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់តែងតែចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីធ្វើការបកស្រាយពន្យល់អំពីជំងឺទាំងឡាយណែហើយក្រុមហ៊ុន EBC បងបងប្អូនបងប្អូនដឹងហើយថាជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយជំងឺនេះគឺជាង20ឆ្នាំហើយបាត់ពីសោតណាគ្រប់គ្រាន់ចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ដោយសារតែបាត់ពីសោតគ្រប់គ្រាន់ចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ទើបមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ឃើញទេអញ្ចឹងទាំង3ហ្នឹងរួមគុំគ្នាបាទគុំគ្នាចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់បាត់ពីសោតគ្រប់គ្រាន់ផលិតផលគ្រប់គ្រាន់3ហ្នឹងគុំគ្នាអត់អាចអត់មួយណាបានទេក្នុងនាមជាអ្នកដោះស្រាយតលយលតលមានការយល់ដឹងស៊ីជម្រៅទៅលើសុខភាពបាទហើយសូមជម្រាបជូនដែរថាក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទីតាំងនៅភ្នំពេញណាមាននៅខេត្តផ្សេងផ្សេងទៀតប៉ុន្តែប្រាប់ភ្នំពេញគឺនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150នៅក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង្ឃចម្ងាយប្រហែលជា200ម៉ែត្រឬក៏ទៅ250ម៉ែត្របាទតកតងលេខទូរស័ព្ទមាន012 98 11 25 015 98 11 25 088ថែមលេខ8 98 11 25បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC បាទបាទក្រុមហ៊ុន ABC បានបង្កើតប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅតាមរយៈ Facebook តាមរយៈ YouTube បាទ YouTube ជាពិសេសណាបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញចូលមើលដែលមាន Channel ប្រចាំរបស់ក្រុមហ៊ុន ABC ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC បាទ EBC ដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាពបាទសរខ្មែរណាពន្លឺសុខភាពសរខ្មែរបាទអញ្ចឹង EBC ពន្លឺសុខភាពណាគឺផ្ដល់ចំណេះដឹងនៅក្នុងហ្នឹងបងបងប្អូនដែលមានបញ្ហាសុខភាពកន្លងមកដោះស្រាយចេញអាចអញ្ជើញណាតំណាក់អាចអញ្ជើញទស្សនាណាហើយមានបញ្ហាសុខភាពដូចដែលនៅក្នុង YouTube ហ្នឹងអញ្ជើញមកតាក់ទងដោះស្រាយឬក៏មិនមានក៏ដោយអាចមកពិគ្រោះយោបល់បានណាឬក៏តាក់ទងតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ
ប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងយើងមានតាមរយៈเพจគឺ ABC ពលឹកសុខភាពដែរអញ្ចឹង ABC ពលឹកសុខភាពនេះជាเพจផងជា YouTube ផងបាទមានเพจមួយទៀតគឺឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហើបាទប៉ាងលីហើបាទហើយเพจមួយទៀតនោះគឺប៉ាងលីហើ บ่าอึ้งมีเพจมีเฟซบุ๊กไอ้บ่ซั่นตําแหน่ตํานองมาบ่าซะจ้องเลื่อนพตัวละมองเตมาบ่ได้ก็อ้อยบ่บ่าแต่บ่ไทเอ๋ละจ้องเตะตองตามเพจก็บ้านนะคือบ่าดึงถือการฉลาดอีกด้วยคือจังก่อนตาเปิ้ลคลาสมีการยืดยาวเชียงการเลือกโทรศัพท์ผู้มาไงบ่ไงแต่ติชนก็เตะตองมาจรานะบ่าตามเปียเตะติชนจ๊ะติชนใหม่ไอ้จรานบ่าบ่าจรานบ่าอึ้งก็เลิกประเทศบัดนั้นคือสมจํารีบจูนให้ถ้ามีโยคาเดียลมีโยคาเดียล Iskemia và để mày dùng bỏ phải thá chủng ngữ bị đốn khoa oxygen và chứng chủng ngữ bị đốn khoa oxygen nó dạng mạch tấu nó bằng bằng bộ ai nên lọt bàn đập về đường rau chủng ngữ bị đốn có ai chôn bàn ơi và chứng nó khi mà xong thua cả bình dương và ai ngon tân án nó ai tầm đẹp tầm đông xua chúng ngữ bị đốn qua oxygen chia propane chúng ngữ để cả lớn đòi xa tệ bị đốn từ túi oxygen mình cục rắn pi sợi dây chia bị đốn và thoa mặt đá bị đốn với chia sợi dây riêng mùi hay sợi dây riêng bị đốn nếu về men sợi dây chiếm sầm rắp đỏ nó nâu xa là chia bầm bón nâu tức nâu oxygen cái đấy mình không pi sợi dây riêng xê nhé và tụ bay thả thâm cả đôi cua cả ba cả đôi bệ đôn cái đôi suốt cái đôi sấy cái đôi và việc sơ tầm miền sài riêng nấu con ca bình chun chiêm tàu chỉnh trăm tầng và ở miền đại bị kia thì bờ đại bị kia miền sài tàu chỉnh trăm cái chân sài riêng cai bao nhiêu riêng cai dương đấy miền cả lấy để cân là ha miền cả lấy bị chun tàu đồng liê miền là cả lấy ố sắp bài giác mà vậy tới cái cung tàu chia riêng cai mùi năng ảnh nhưng chân chừng ngư bộc hết kỳ hào tham bệ đôn qua oxygen chia phổ biến chủng ngữ đại bệ đốn từ tool oxygen ở group Obama thay bệ đốn trâu cá prapra oxygen mà rồi hay đang chăng về bị chun ban thấm ha sấp rồi hốc sấp rồi vậy chăng tới nè chăng về norm ao ấy norm ao việc cá rường cá miền bảy hà sài riêng mùi nắng sài riêng nạp xí có chăng đấy cá nó bị chun ở group đôi từ cái này nó việc cá rường đôi cái này nè bị bùa vì mình đặt đôi lấy tại ai nhỉ nó vì mình châm đôi sợi dây điện ấy châm đôi xa là thiết AC nhỉ nó vì mình châm đôi oxygen châm đôi xa là thiết bón tức nó mình chẳng bàn ta riêng cây mà nút đại dương thật lọc mà rương dương vĩnh nó khi bàn phải dồn chờ rưỡi rưỡi thấy trâu ca tức trâu ca oxygen trâu ca xa là thiết bầm bón hay à riêng cây thằng mũ trâu ca tức oxygen xa là thiết bón nó anh đang tàu thua ấy khoảng khả năng nó tàu bắt đầu lôi sợi dây mùi mùi nè tiếng pi bệnh đồn, tiếng pi khua các bạn, tiếng pi thở, tiếng pi say sóc bệnh dạng, mà ấy cho à sợi riêng thì mùi đang về từ tổ ban xả thiệt đang ở để miễn tức oxygen xả trên pon tàu say tiết tàu nào thì đâu, việc tàu chỉnh châm cao sẽ cả, tàu chỉnh châm cao sẽ cả, tàu thưa cá sừng dục nó cao sẽ cả nó đầm bay ở cao sẽ cả nó vừa ruột bị vô mình đu dướng, việc đăng tầng ở khi này hay bong bồn bồn nếu mà nuôi dưỡng dân sọc ngay rồi ruột đời bưng ai tổ lỡ cao sẽ cá rob liên cao cao sẽ cả mình nuôi dưỡng đó nghe ba cao sẽ cá con ông khôn nó mình nuôi nó con ông khôn và to và dưỡng nó cứ thả rob liên nè để dân chăm cây trấu nè cứ thả dân ruột bàn nhiều tại bây dân chăm cây khóc chăm cây mình cướp à đang dân ruột bàn nhiều vậy nếu mà cọt chết tổ ruột nâu lơ rụp riêng cài nào mùi xịn thì đây bà chẳng cứ sốp rùm tấu thay dương từ tuôn tiên là ha dương sốp dốc oxygen dương từ tuôn tiên tức tăng ọt nó tình châm kê nông khá nông năng ta dương biên tình châm nè nà khéo bì nặng ấy bà xanh dương đăng chẳng dương châm kê ôi tập bàn lọ tấu dương sốc cụ phiếp lọ bọt ấy miên ấy tụ bà bạc kết bà bạc dốl sốp dốl nè bà à lớ tu giang đôi chứ khá nông bệ đồn chẳng ạ khá nông bệ đồn nắng với miên cao sẽ ca bệ đồn rộp liền cao nế cao sẽ ca nắng nè bố bê đốn với bà cao lăng đòi sạch đòi chiếm hay à sạch chiếm nó với một cao gì cả về miền đầy miền chơi nè vậy bật là cái tháo bê đốn đầy bê đốn đầy cho nên cái priêm thiếp đó và sẽ đặt đầy bán cho bạch và bà đấy thôi đầy đặt chỗ thôi đầy đặt chỗ là đấy chẳng sở rộp ruộng máu thà rương bê đốn
bà vì tàu cá oxygen hay cá na oxygen nó bị chui lọt cướp vì mà đong tích dù khai chấm bị đốt miễn phải hàng bà đấy nên đấy chẳng trong bị vô chun chẳng cá từ tua oxygen mình cướp này ấy ai nôm ao miễn bị đốt ao miễn ao bị đốt nó bắt mục nghĩa đôi chỉ nó bị đốt sầu cái đấy bà cá từ tua oxygen mình cướp dù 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 tới thôi bị đốt nó sầu thì mỏng bà sầu đau mình tiếng nhò đôi mà sinh trong rồi lót cái đấy bị đông khá chắc là nó khoa oxygen khá lắm bị nhò cục ba mà đo năng năng chả chẳng sụp bố à chỉ người năng bị đông nó pop hồi ta lót ba hãy bạn mà đa smile với tao mà sẽ tu cõi mới tiếc à nhò nè ba men xuống lên nè sạt ta rương đẹp bọc bãi đặc nông chỉ vật phải chạm thế ngày năng đã bị đồ người chết thật đau chọn lột đau chọn lột nó người chọn cái đồ ngày nào lột cướp lột cướp chọc tao bà miền ấy người ta chọc chẳng ô xua đấy nè cái chàng gì bị giả nó cái người ta cùng ôi bộ bạ thiết nè cái gì chẳng người ta chọc chẳng có xua đấy nè ôi mơ tao bộ bạ men xua đấy cùng vô thật xua nó bà tàu nó cũng đang tàu ná bà tàu tiểu đa tàu ấy còn ba lô tàu nửa ruộng cái thứ ba thiết lăng chiêng à đâu lên đi thiết mà lăng chiêng à đâu lừa phục phai đây đi thiết nghe đấy lô tàu đầu tàu nó người cái đang người dân mày đụng đáy cái đạn mà nhua bị nhua ấy thằng mày mà gì lì sợi đó mà chân người đang rương rau cái đồn đấy thằng kịch cu anh mày tên ca từ tua tiền oxygen mình cột còn đấy ấy nó mới bị đốm bật mục nghe đồ chía nó thôi bị đốm sáu đào mình tiếng nhỏ đôi mình xin chọn một lốt hay ai hiến tổ đó ca kèm bị đốm bàn anh nó mà sẽ dừng bật đầu rồi thì họ ta dừng bật đầu về tục chẳng tới mặt bàn khoa rồi gặp chia bảo đại hòa tới mà nó ngay có kèm bắt đầu đó và kèm bờ bà kèm chút đỡ dù tôi sôi tôi dù tôi bị đốm nó nấu tệ nó nấu hòa tầng hầm đó về dù tới về lên bốn nơi nghiêm nè chọn bạn đang chọn bà chẳng đừng rừng rau bảo vệ đồ nè chẳng bị đồ nó có thở cá oxygen đài hay càng là khoa oxygen được càng bị đồ nó sẽ rừng hơi bằng bằng bốn thở vô là cái đấy sụp group sợi riêng tăng oxy thở cá oxygen nó còn kiếm lực bị đồ muối đâu bà tất cả là quẹt đồ nó bị thở tục chuyển kê mà cả lại na để khoa nó bị thở tục đấy và vùng đôi bị đồ lươn chuyển phải hà đó bà rốt xe nhá bị đốt qua oxygen bà lấy dân mưa rốt xe nhá bị đốt qua oxygen bà rốt xe nhá bị đốt qua oxygen vì vậy mình rốt xe nhá khăn rốt xe nhá xèl còn thấy dân chỉ tu tới dân đang chấp à xèl dù tới khăn nên mình chẳng là lấy dân dây tăng khăn tăng xèl nó cứ tu tới thì mới chọc trung nó càng là bị đốt nâng qua oxygen dù tới với chọc trung ngay bà miền này thà men ta khoa ta oxygen ấy nó đó về nó khoa xây thiệt bộ đội bàn lực là chắc là rừng bệnh đồn đấy sau đây riêng group này đấy cứ ta với thấu ca tực với thấu ca oxygen với thấu ca xa trên bón chẳng bằng khoa oxygen miền này ta đối khoa xa trên bón được cái này bộ anh đang rót tàu cho môi cái này ta kia co cái này tàu ta tiếng tực tiếng oxygen tiếng xa trên bón nó sẽ tàu cho môi cái này đầm bay nọ từ chuôi cào sẽ cà nọ bệnh đồn là ngày nhở nghe đấy và chân thì mới cứ chọc trúng đấy trừ trúng chọc trúng tí pí cứ chập hot bằng hàm clay đấy chân nắm á chân đấy bà ca na bị đôn qua oxygen you tới chập hot đấy bằng hàm clay ấy hay cha chập hot hả bạn anh đang đòi xa thì con miền chỉ ngư năng đấy chỉ ngư bị đôn qua oxygen năng đấy cha cần sự bộ hot hết top và hot hết top đấy anh đang dẫn cha dân ai đang bán bị đốt đau nhọp bà rồi giờ về dân chúng nó nhọp trên thò mà đa bong bà nhọp hơn vơi một bình được dùng về ra chọn là lột chẳng đó nhọp pum trong máu à tịch tử hai bàn pum tiền bà đang giáp ai nãy giáp ai đang tiếp tục khai là đang cứ thả tàu nam vào nam hiền này hai bờ bẹp bòn tàu đang sự than là phiêu u o trở ra cho quanh quạt bà đang có căn để tiếp tục tiền nè đại ca chỉ ngư nắng á, cái là thật tục tiệt, cái là anh u o, cái là anh đề miền mình đúc say ở nhiều nhau ấy, ô, anh đang cái là thật tục tiệt,
bà giang ấy xua chắc chắn đang ngay bà chư sma chọc chùm lọ sma khẳng cầu bà chư sma chọc chùm lọ sma khẳng cầu chư sma nó chẳng sma sma khẳng khẳng chuyên của bệ đố về nơi tình đi bà chẳng về về chọc nó về về tập chọc cầu tiết đó bà chọc mà chìm hiền đấy cầu tiết à nâng sật về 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 chiên đồ cá ste đó đã cả na chọc chùm lọ sma nó này khẳng chuyên nâng hơi chư hơi kia muốn chọn rừng spực anh nói sao trên đồ cá ste hay chúng các viên đòn ste đi và nó việc về ao sinh nhà mà đòn mà đòn và hay môn đằng chân cứ về ao dưới qua oxygen nó dưới rọp khai rọp cho năm ơi đấy mà nó qua tấm oxygen đấy qua xa là trên pon là tiết về bóng ste đông đống đấy chân chư sma chọc chùm lọ sma khẳng cầu hết khẳng chuyên tiền phía trời vụ cái đô mới đầu khẳng chuyên nhé mày khẳng sẽ đám ấy đó chư cò rừng kiềm bà chư rôi cò chẳng bà nấu chuyên nhắn chư rôi cò chúng ta chư đọc các bà vô là chứng cứ nó bẹp bòn kìa cà na bệ đông qua oxygen à khu các bà nó có ai khoa oxygen này anh chẳng chứng cứ nó có đánh kìa bà to mà xong kìa nè anh chẳng chư cò chư kiếm chư rôi cò rối này dân thả rôi kiếm bà spực nè nó sẽ đại năng ấy nâng đáy mà chụp hiện chụp hình chư có chư kiếm nâng chư đáy mà chụp hiện đáy nâng chư spực chư đáy và chư spực á và chư lẹ cái đạn spực là kiểu mặt bạn đạn à spực tiết bàn tay đây chăng và chụp xe này kiếm đi chồng mình xùa nó chồng rừng nó chư chẳng là bỏ bỏ bốn chẳng là nâng tẹo tôn nâng quanh hà rừng bể đố nữa hay rừng bể đố nâng rừng ấy rương bể đốn khóa oxygen rương bể đốn nó rương bể đốn khóa oxygen đấy mà bệnh như ắt nó từ chết sleep sang và bệnh như ắt đấy từ chết sleep sang nhà năng sinh nhà bảo viên chẳng ạ và xòm chồ sinh nhà vào má nó ạ bệnh như năng bị là như kỳ hạt pran đấy đó còn mình cho là như hạt pran như nên như ắt và bệnh như ắt hơi từ chết luôn năng ọt xua lê sleep nè để chạy khuôn sleep à hôm nay chúng ta rock chót chạy sấp ba ấy sleep mục sleep mọt oi chẳng pành hà nắng cứ pành hà chạy tốn từ nắng bể đốn qua oxygen sẽ nhà nắng đó sẽ nhà nắng ba uất chẳng ảo à nắng bờ ba vừa về nguồn tiết của hồ đó uất tiết của miền này à sleep bệnh như sát hết ưu tiệt nập xong và chỗ cái này nó sẽ nhà nè và nè đừng cho mạng lực là chẳng thả sẽ nhà khá vì chưa sẽ nhà để thun để mình này thả bằng nhà hà nó sẽ xong dù mà hơi bên tâm mà lấy thì sẽ xong rộp cho nam rộp khai rộp cho nam ấy nè đọc về mà thun với ai sẽ nhà chẳng tôi bố với ai đấy ai tạch và ai tạch nó ngay khỏi nó khăn tư nó sẽ rừng này nó chẳng dạ chùn ai bàn chế điệp chẳng ưu chẳng áo sleep slang bệnh như sát nè chọc spực mà chấm hiếng đấy chọc nâng bệ đồn nắng rừng kiếm đấy chọc chùm lọ sma vì cái đói bệ đồn đào nhóp hót tầng hàm khlấy đấy chọc trùm này chẳng sinh nhà khlạc lạc miền thuân miền xa rào đấy bằng bằng bốn ảnh đằng ấy ọc cầm lăng ba hắn ấy cứ ọc cầm lăng ọc trong thua ấy mình cao hết là nâng bờ nít thua ấy cứ tuân rồi bọn bà sinh nhà với ao hình chẳng đứng bằng bằng bốn ảnh đằng xoay nhuột bán và vậy chấm là chiên đồ rô cá stea rồi có bình toàn stea có vấn á cá và cọp kịch cá ấy sẽ bỏ bã ấy chẳng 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 mình rùa đi và từ thứ cá nghe ăn cao nè và dần khmer cái đó rồi ta cao chẳng ngư bỏ phèn chẳng chẳng dừng bỏ bã chúng cao tàu u ai miền mình nuốt cho ra ấy chẳng nói hết là thứ tục tiền á và thứ tục nè chẳng hay bằng dừng cua tại kết cua đọt sai tranh cùng tốc và càng tốc dù dù tư ai phải chốm ai phần là được bàn lực lăng chân chừng ngư nâng về ai miền dạ bê ô và lại dù mà hơi chúng ta lại nẹ khách chưa đăng khu nó bị cho năm bảy cho năm nế còn là thao về mình toàn muốn đoàn chân về sưu mà dạ chứ chư tiết sưu mà dạ chư tiết nế hơi à chừng ngư chắc là phải chơi thở rất tâm múc nế mà đoàn tịch nế về progressive quá nâng bây giờ anh lê bà biết là progressive rồi có worsening nè và chẳng dân bàn vô lớp bị ruột sinh nhà nó hay phân phê lại cả nạn chủng ngư ở lớp dân dễ bị mù là hại xung nuôi xua thà
mua là hết ấy bàn chia bệ đống từ tua oxygen ăn cướp rứ có bệ đồ nó khóa oxygen và mua là hết những đăng đó tạm bất bờ mạnh giấy có ai đăng bán đấy bỏ bỏ bốn bốn đó và là sản phẩm nét đẹp lọp riêng sâu vô đăng bị thiên bọt để kiếm lực lắng ai vô và là sản phẩm nét đẹp mình thua lọp ở đăng hot vô lê à lớp mua là hết và chúng ngữ bệ đồ khóa oxygen nó cắt lắng đòi xa tay cả ta sầm khăn thông phi và nâng cái ta sầm khăn trên cái là thông thông nâng để mua lại chúng ngư bê đông khoa ở dưới dễ nâng cứ đòi xa cái ta sầm khăn bì tí mùi sổ sai chiếm để rốt được căn bê đông miễn bà nhà hát ai chừng ít ở rưu có xe đời khoảnh và sổ sai chiếm được căn bê đông với xe thông mà đá được nhầm dây chẳng thà sổ sai chiếm về rốt tâu chậm thót bê đông tàng xong khàng rùm chừng mùi nâng bê đông tầng mù lần phỏ nên chẳng ca để sở say chiêm rút nữa về chữ yết nữa Việt Nam ao lùm hô chiêm từ căn bể đồ nó cứ thắt ọt cột về cái đấy hay là oxygen với hốt tơ cho môi chiêm năng ta được dùng gì chẳng thà oxygen tất xa là chết bầm bòn xa là thiết tăng bấy đi vừa rút tơ chỉnh châm bể đồ nè ao bể đồ nó thua ca nghĩa bàn lõ câu sẽ ca bể đồ sạch đồng bể đồ nữa thư ca nghĩa bàn lọ vẫn là đọc với lùm hô đang về ọt cụp ôm mà thay về trâu mà rồi về lùm hô bàn cao sắp hệ rồi dù lẹ nó xoay bài sắp dù lẹ nó xoay chết sắp nế hay dù nó căng đặt lẹ tới nế hay chắc là oxygen nó có chôn ọt cụp của bên đâu cho môi chiêm nè oxygen mình về hà hò ấy bình cao ấy nào ọt đi bên đâu cho môi chiêm nắng nế dương mình đọt thằng hớm chôn tờ oxygen phải chôn tạm này viêm chôn tạm cho mọc vậy đấy tạm cho mọc tạm mọt chân ca để dân đọ thằng hầm chôn tớ chiếm rút máu chạp vô và chiếm rút máu chạp vô oxygen cái đấy hãy phải chôn oxygen nó tục group này tao ó rúm chỉ muối nâng bể đô nâng phòng này đấy tao can cao sự cả chân cao sự cả nó không sợ đây điên muối về thua ca sang vô cả oxygen để và đây là quê từ tuổi ban pi chiêm cả hòm và chiêm cả hòm để chỉ nhẹ chập dột nữa ạ oxygen nữa chẳng việc phải chun được cắn cao gì cả cái đấy tình tâm để việc phải chun được cắn cao gì cả nó có phải lấy usman và usman cái hào thật carbon dioxide usman cao carbon dioxide nó phải lấy màu vinh phải lấy màu vinh nhà chiêm nó có chập dột usman nó màu vinh đây cái đấy đầm bay nè chun và chun mà suốt chấn suốt có dướng đọ thằng hàm chành chấn bàn dướng miền dướng miền đọ cả đọ thằng hàm chú đừng đọ thằng hàm chành à đọ chú nó chập vô oxygen à đọ chén nhấp lên nè usman carbonic đây từ tour bán pì ca sừng vô robot cao sẽ cả cái đấy và chấn và chun chành tất đầm bay dướng đọ thằng hàm chành họ ấy chập vô oxygen thay từ tiết à và nâng tầm nào cả ai chẳng nị dây ông pi lương bệ đồ này còn chẳng đài chiêm đài rốt nắng cứ rốt tòa nạc là rốt tốt khúc cả lái rùm chẳng rốt chôn tàu tám sợ sai chiêm bệ đồ đầm bấy và đầm bấy nôm tức nôm oxygen nâng xa để chết bằng bò nâng tâu chỉnh chấm cao sự ca bệ đồ này đài vô bệ đồ nắng sạch đồng bệ đồ nắng sạch bệ đồ tăng mù nắng với bậc ca lắng đời cao sự ca sợ rây riêng nắng cứ bậc ca lắng đời cao sự ca cái đấy ai chẳng là cao sự ca bệ đồ nó còn chẳng đấy với thở bình lên usman carbon dioxide từ wing nhưng chẳng chiêm đẹp và chun oxygen tao nấng về thở chắp vô usman nó một bên đây đối với cái này cái nông có điện cai nhưng ta muốn thôi chẳng được nè có vận tải đôi xa tại lâu với chữ yết về ai miên sợ say speed nông chia sợ say chiêm bệ đông nấng nè về ai miên cholesterol về ai miên khăng đặt tay để tay tiết về thua ở sợ say nó rùm tối được nhé lùm hô chiêm mình group nè lùm hô chiêm vì ở group đời sau vì chừng yên vì stè nè chẳng ca hô chiêm tàu nó vì ở group rón nếu không ca chỉ chậm tê nè biên nè ôm mà ra lứ toa cao sẽ ca bị đồ nắng nè phần má đầu tiên mà liên toa là dân ao biên phần má đầu tiên họ cái đấy ao là hà sập mớn biên ao là hà sập mớn biên chẳng xu thật toa cao sẽ ca nó về từ tu tiền group này chỉnh chăm cục này. Vì ăn cục ấy, vì nó qua 20 mươn tiền nổ.
nên chẳng à cầu sự cái với căn sau tới á tuột đó đấy sự biển đang để thử được tuột tiền nó cứ ắt cướp chẳng với căn sau tới á đấy đó sau tới việc bạc bò là việc bạc bò là đây riêng xem tiền đấy đấy riêng cái những chưa bật tê mùi hay đó là cầu sự cái bị đốn nó chỉ tuột điểm đồ chẳng đó hay cầu sự cái xem xem có chỉ tuột đây bà hay đó về việc sau tới với thứ tục mà đó là đây riêng xem tiền tiết bà nó trong một vô là trong một vô là bàn triệt chăng chăng hái bàn tham cá đe bị đôn từ tua chiêm bàn ọt group cứ đòi xa tay chiêm việc bánh chỗ ọt bàn từ tua chiêm oxygen ọt group đòi xa tay chiêm nó với bánh chỗ ọt chó hay cả ta chiêm bánh chỗ ọt chó đòi sao bị speed đòi sao bị stay hay đôi cầu lo mau bị vô là chăng chăng phụ nó không chiêm nó cứ vitamin oxygen vitamin xa để chiết ổn bòn vitamin tật chăng phụ chun tới năm bình trầm hay đọc về ọt group yu yu tới việc sau à nâng hạt pol tì mùi cứ chỉ hạt pol để thùng nom ở oxygen chôn mình group tất cả bể đốt cứ đòi giá việc speed là sai chiêm bể đốt nè là sai chiêm bể đốt nó rùm tàu nè à nâng trong bây giờ là nâng hạt pol tì mùi hạt pol tì pì ai thả sau sai chiêm bể đốt nó quật chùm ho là o rít dứt dao là o nè à nó có thể hó đó con tái cứ sẽ biến ớt cục cứ oxygen năng món khoa bà khoa oxygen năng tầm mà đó mình nên sẽ xay chiêm ấy nó mới lo tầng ốc về rít cục con về xây cục con chẳng đấy nó có con tái oxygen khoa chùm nuôn oxygen năng ớt chô lật cục thế nè à nó bị đôi chia thả lán là ớt lâu thân nó là có con tái bọt biến đặc nên sự biến nó mà là mà rối đắc ban ta mà phê rồi việc khoa sự biến khoa bả lại khoa ấy chẳng tới lán mày che sẽ say chiếm phlâu thnol say chiếm bị ban đôi chân phlâu thnol chiếm bị ban đôi chân lán đặc nhìn chung cái này nè còn nếu ăn miên ấy đặc miên đấy miên tách nhưng oxygen với chỉ biến oxygen xa chỉ đồng bón tất chỉ biến cái này lấy oxygen nó để thấu để trâu ca mà rối á vẫn là lâu các bạn đã hạ sập rồi đấy biển đằng này nên chẳng phải tụ bay lan là o cả đó lâu thằng là o cả đó vẫn là biển ở đất chẳng miền đây tha ở group rồi còn miền đây đất miền đây tha lan nó bao chọc bạc lan bao chọc bạc lan đòi ở miền bạn đặt ấy thì dù dút sắc còng chào ở tập sang ở tập bình rồi thì họ chẳng cái đó nó bình thiếu ở dồi chẳng cái đó nhưng chẳng chẳng thì dây thả chuôn cá sa sai chiêm nó vừa là o mà tới vừa ở speed ở ấy cũng có nữa còn tại vừa ở miền oxygen nè hay oxygen với chỗ phlâu nào với chỗ phlâu suốt nâng ảnh phlâu tầng hàm nâng ảnh nè hay ca để ở miền oxygen group việc bằng nào mà bị ấy tiền vì ai chạy tồn nè nè của bọn cột cùng oxygen nè suốt nè về miền bảy hà vì ai miền chìm ngư độ bền vì ai miền chìm ngư liệt suốt vì ai miền chìm ngư ấy đại thua ở suốt nè từ tuôn do oxygen ở group bị khẳng cao cái nè để chỗ tam chỗ một tam một nè nè rư cổ miền bẹp bòn tàu nâng à sạch đọc cho mông bông co ấy nè để vừa bạc bòn tàu đọc lâu đằng hàm á windpipe nè rư cổ miền phanh hà liệt suốt nguồn co chẳng rôn suốt với xe chứng yên tăng ọ à thong suốt mùi mùi nhưng sốt tè tức sốt tè sle nâu pinh thong suốt chẳng oxygen chô tàu bần cho hay nâu bần nhai pinh là đăng nè anh nâng oxygen chô là chô đó oxygen chô chô bạc bòn tàu đọc xe riêng xinh xinh nhỏ cái nè à nâng chân hỏi bàn thà bê khá vì miễn cả ta đại dương trâu dùl bà miễn cả ta chân chỉ ngư vì miễn hạt phò luyện chân chân hỏi bàn thà rương bệ đôn khoa ọc dén vì ai màu bì bà nhà hà spiên sà sài chiếm stia sà sài chiếm đại vì mình chùm hò bàn rồi phía rối nế à nâng mối tì bì chôn cáo nế vì là o tế sà sài chiếm ấy nâng run chiếm run ấy vì là o tăng ốc có bật đáy về khoa biến cứ oxygen, khoa oxygen. Đấy, hãy chắc chắc sẽ bố khoa oxygen, nó chắc chắc. Phú hát ấy bằng chẳng. Phú phía chẳng quát ruộng nâu, khôn ông tìm mối gọi miền bánh hạ phlâu đằng hạ, phía chẳng nằm bảo. Bởi nẹ chú bà rây chú ấy tiết chẳng là miền bánh hạ đằng bảo. Hãy xa mai dân ní, bà xa nằm miền chùm ngư phlâu đằng hạ, COVID cô ấy nâng tiết hết, thơ tục tiết nâng khoa oxygen ấy, chùm ngư quay lục ra tiết, ngôn ngó ai của thân là dịch vật. Việc bật oxygen rôn xuống nó sẽ hỏi nữa. Né. Nhưng chẳng khiêm trong dây bởi dô chung thả. Việc ách khoa oxygen nâng phong đài. Để nóm ói
oxygen nó trôi được cán bể đồ mình cục chẳng cần phải hạ bể đồ ngay cái đấy hạt pol pi thông thông này đây chỉ hạt pol bằng hai nhóm pi chùm ngứ đấy là bể đồ qua oxygen nè vô là dân đấy bằng bằng bổn bổn vô lại nè lục ca lục dây bình mật dương đây là cục bông tua sơn à nó cứ vô lại bà năng rụp hiện chẳng cái đấy chúng ta biết tia chẳng khoa ai mình giang được nhầm dây cha cha mình năng cha cha chẳng cao chùm ngứ à suốt năng phong chẳng oxygen của chôn tông cục tụ can suốt nó gọt group tụ can bê đốn gọt group họ ruột nâu cả lấy để khoa oxygen sắp tiết bê khá đấy nâng nâng sử bố cao chung phù mà đúc chạc sử bố bà nâng mấy có cao đấy nè còn là sử bố cao chung phù mà đúc chạc ta nâng miên bánh hà quay cạt lắng bà chung ngữ bê đốn khoa oxygen túc mình bàn phía bà ổ tì họ thà dù dù ta ưu chẳng ọt bàn phía bà tế rư gọp phía bà lắng gọt trâu đấy chung cáp phía bà gọt cho mà chấm nốt để chỉ mua là hết đó. Phía chở là phía báo để khi ông sừng kết khởi. Về khắp với ớt chom chấm nốt để mua là hết đấy. Chở là phía báo tam rồi giá ca bằng grab ruột sừng nhà. À nâng về một toàn cục còn đấy về mình đọc khó hơi trâu và nâng về một toàn cục còn. Chẳng ta đừng miên rừng ấy cắt lại. Bà bà chùm ngứ bị đốn qua oxygen túc mình bàn phía bà bà chùm ngứ bị đốn qua oxygen mình bàn phía bà rứa cọp phía bà mình trấu viết nâng nóng ở các bánh hạ sốc phía smog smile cho chẳng tiết anh đang chỗ là chỗ complicated health problem if myocardial ischemia is not treated or is left untreated the complication of a health problem will happen. Person ba chứng ư bệ đồn nè mình chứng ư bệ đồn khoa oxygen túc mình trâu bàn phía bà nắng rư cọp phía bà mình trâu nắng viết nâng cao bánh hát smoke smoke đồ chía bệ đồn sau cái nế dù dù tức sau bệ đồn nhò bệ đồn đa khó chồng quá lươn bê rư dư bê rồi hốt đó bờ sân là ngôn ngô tư ngôn ngô tư chồng nốt mũi để lùm hô chiêm nó cứ thả lên tàu rui bà đâu thì hòn chẳng nè lùm hô chiêm nó tàu ọt bản và stia bà đâu thì nó cứ chọp mỏng kèng vô nó ngồi rứ có thả viên mần toàn stia đây viên mần toàn bất chất đấy rôn chiêm tàu càng bị đốm nâng có phân tế oxygen nó ọt miền sọ anh nó có khổ thân nạ đây ọt miền sọ nó mà đào kéng phân tế khổ thân nạ đôi cái này bệ đông lên đào anh nó đôi cái này chắc à mỗi về về attack à mỗi cái hạt attack kéng bệ đông à mỗi tiết về ọt hạt attack cái ọt miền kéng kéng cái bệ đông mà chụp đào và đói đói sao về ọt miền cầm lặng này đấy sao sai chi mà anh đâu lo cho nên nè phân về bệ đông về ọt miền cầm lặng ọt miền cầm lặng nó mà nó trong người lên bom lên ấy tới nè anh nó ai cả lăng đời xa ta đường khoa học gì vậy thấy ô tiêu hoa lớp miền chìm ngư ấy nghiệp lợi tiêu hoa là miền chìm ngư suốt anh liệt suốt ngôn khổ pneumonia nè anh liệt suốt ngôn khổ anh liệt suốt ngôn khổ khối suốt tầng sông đó bằng anh chẳng oxygen đang trôi tạm nà thì cái đấy oxygen đang trôi tạm nà về liệt tốc khối ở thong suốt ốc thong suốt nó bay tít tít ở đang thay chỗ tàu lâu nay đấy nó ca cả lấy để tàu chấp vô oxygen tu cái này rồi oxygen đang carbon dioxide đang tàu ở ruồi thì hay đó chẳng bật ở run chiêm chẳng lai để rốt tàu can chiêm nó bật run suốt chẳng lai rốt tàu can chiêm nữa anh chẳng oxygen chỗ tạm này ở tàu ruồi thì chỗ ở tàu ruồi thì đầu tiên ở tàu ruồi anh chẳng cao sự ca tiếng mul tiếng ó rùm tiền cao sẽ cao bể đồ nâng đá trâu ngọt tế plâu chiếm nó bạc plâu chiếm nó bạc còn tế đòi xa tế cao sẽ cao nâng vì ọt miễn oxygen đôi chứ nế cao sẽ cao nâng vì mình đang đọa từng hàm tạm nà thế vì bệnh đôi mà nụ dương để cái dơ thong plastic một bật các bà đã tới tròn có vẫn tích mà xúc phát xa bạc đây kì nế chứ ọt miễn oxygen phỏng anh nâng chăng ạ anh đang chẳng hết ban là mình đu sập đời xa tại chỉ ngư suốt ní đôi dương sập ngày miền chỉ ngư covid thôn thô nắng anh sập đời xa anh chẳng tam bất sai chiêm bị đâu miền stia hay nè ở miền stia thế sai gì bị đâu
nơi chấm ho lo chứ quân tay đời xa ấy đời xa nè và quan suốt nè với khôi khát oh, đời chân ca cút cung oxygen rùm chiều môi nâng ca từ tua vô nó ủ xe carbon dioxide mà với những việc ớt tê tu khi nè ca priếp đôi chân từ vô tức để tạo bàn bật ổ oh, nhận nế sở sai chiêm nó không nóng cứ tạo bàn bật tâm ổ oh, nó bỏ suốt nâng ấy đời chân mình tê tu khi nè ca mình ủ xe mạnh cao nế ca này tờ đó vì chanh mọt rối à oxygen chỗ tờ rối nắng chọc được kia bệ đốn tắc chộp đà cực chọc tái vừa mến chỉ heart attack ấy. À mỗi heart attack mến đi thao quyết tia cực đó mong bật run chiêm nâu khăn ông sơ sai chiêm bệ đốn này tờ bà mà anh ấy chọc một dồn ở chân á nè ở dồn chân chân hãy bàn thà su thà ta chùm ngư oxygen ở bệ đốn qua oxygen đi nếu bây giờ ở bàn chia báo viên cao bảy hải viên cao bảy hải chứ về đồng kèng vô kèng lên đờ nó kèng bảy lên đờ chứ cái đó à mỗi cái hào thập lọc lên lùm hồ chiêm nè chẳng nên chia bảy hải để dân cua tại kết cứu cua tại gió lợi dân cua tại đọt sải cua đọt sải ở bàn trầm trầu bầm chẳng thế dân rô cực lực đọt sải chạy nhì rô cực lực đọt sải chạy nè và đang chu từ chẳng nó chẳng ở bọc bằng bồn bồn và đi cứ chia rụp hiệp kèng bệ đồ chọc bệ đồ ấy chẳng hết nhà bảo viết đó bà lấy chôn từ đó lúc chia bảo hãy cáp chia bao chẳng này riêng chia bao đi sầm khắn những đăng bị mua hại vô bị mua hại này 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 bảy hà bạn riêng chia bao chảnh bà riêng ót đăng bị mua hại đăng chia bao bị ná tàu ná đăng chia bao đòi vị thị ấy thế nè bà chẳng ở lấy dân vô là bị mua hết được không bị vô là màn màu đó cứ vô lại bà chẳng ở đi chẳng bị chết chun bong bong của bạn chỉ điểm chẳng tham rồi biết chia báo chỉ ngứa bể đố qua ẩu rèn tí mùi tàu bao plau chiêm tàu can bể đố tàu bao plau chiêm tàu can bể đố nè rùm lấy khăn để cọ cắt bần thoi chiêm khắp chui ao sợi say chiêm bể đố như lọ lằng vĩnh chui ao sợi say chiêm tuôn bọt bèn lằng vĩnh nè anh em phía bao thông thông nó cứ phía bao cả lại nhằng nè còn tại bờ miền chủng ngư AFC tiết của dân kết cù ở năng đại chiêm xét chủng ngư bẹp quan kia cứ chủng ngư suốt anh em có kết cù đấy nè mình thấy phía bao ta năng suốt ở kết cù mình ấy thử ta kết cù thử ta diagnose nè thuê rục mình đi chai ở ban trầm trâu nè chẳng hay ban thà thuê bất tệ ní cứ chia bất thiên bọt mến còn tại không cả đọc sái tỏ thuê rục mình đi chai สู่นอมปีกรุ๊ปหยบบอลลงไอ้บานหลุมอัดนะแต่เต้าเรกาเมาไอ้บานหลุมอัดอันนั้นมันอาจต่อสลายใจบานนะบ่าไต่คอนไปยลคอนไปยลยลจังเต้าบ่าวเพลียเชียมเต้าการไปโดมรุมเล่คลายแต่ก่อกัดบรรทอยเชียมครับช่วยอ้อยใส่เชียมยืดละอหลังวิ้งทเวอ้อยใส่เชียมตุนบัดแมนบานหลังวิ้งแค่นี้อันนั้นตัวนึกอะไรนั่งเถิดต่อสลายอะไรนั่งบ่าพัวchùm ngư đại bị đông khoa ốc rẻ nó quyết ác cát lãng đời xá nó lùm hồ chiêm tấu về mình cục anh chẳng thật bác lời chiêm nè thật bác lời chiêm và hãy cả bác lời chiêm nó dân thật thua cái ta cho ra anh chẳng nó tăng bị rung liê lạnh tăng bị cắt bằng thoi chiêm khạp tăng bị chui ôi sơ say chiêm nó quyết dứt dao việc bắt bán bán lọ nó chủng vác bế đông nó ôi khăn lần quýnh mình ôi sao ấy cầm lăng bùm cầm lăng chủng bách nó ôi khăn lần quýnh à nâng bàn bàn, nếu phụ chỉ ngứ về bẹp quan plau, khnề nâng chân, bẹp quan khnề cục này chân, nè chẳng to là dân đọt sải bẹp lẹ cả nè, kể hào thật cay sum rule nâu bẹp quan nâng tầng ngọ, anh mình tầng ruồi, nè bẩm chẳng tầng ruồi đi, mà anh nói mùi, tiếp bị, mình còn tại phần năng thế, trâu đắt oxygen nội bàn cục còn tiệt, pro dân khai được trong bàn lực lang mình thả. Chúng ta sẽ xây chiếm với lõi lõ có vấn đề oxygen với chỗ lọt cực đòi xa nè, nè chùm ngứa còn quay chùm nạp phóng hay còn miên bánh hạ phấu phấu đừng hạ âm phóng cái nế còn miên bánh hạ phấu đừng hạ âm phóng chẳng à ca từ tu bàn oxygen với lõi cực Obama thật quả thật đọt chôn mà rồi bằng là lâu bàn ta 70-70 rồi rư có hay đó chẳng ban ấy từng châm của quán của oxygen đang ăn nó bên từng châm đập bể đồ mùi nè về từng châm cục này từng ở nấu bếp để khóa oxygen đang ấy để nôm ở cục nặng từ đó bể đồ phong nâng cục nặng từ đó xây tiết chia bị xe cao xe ca sang dốt ăn miên oxygen đang rương tiệt nó tăng pi ca miên chìm ngư sạch đâu tăng pi sôi có chiêm có hôm tăng pi ca
chỉnh chút nó cả sầm nói chuyện pull tôi càng tập lòng nôm nó ở bàn tiệt khởi nhớ về miền cà pa pull cái này chẳng đó rương cháu đó vì phụ bậc nhân bị vô tôi quen ngay rương cháu đó nhưng chẳng sọc ruộng của mọi ngày biết cứ trong bình vô chun thật trâu đo oxygen tiệt mà men còn là bao lâu chia mê tao đọc sai chỉ ruộng đọc sai chỉ ruộng bạn tao ruồi và anh chẳng tìm mối lâu chiếm của tao bạc áp đo oxygen nó của tao bạc này ông của tao đo này nè thấy ai chua chua suốt nó còn thở thui đây nè thở thui tầng tầng pro ba tầng pro đầm bay ao biết sổ vắt tập hiệp cực đoàn nó còn cả đọt sai chừng người mùi nó ao bị chia bầm chẳng thế về miền cả lục bạ về miền cả lục bạ và chẳng phần lớn tập phol khang cầm hôn ABC cứ triêm cầm play rồi sai phần lớn tập phol để tao prà miền nó còn đang miền sao ấy nó cứ có lấy xì plug để bán lượng lần cái lòng máu nó chậm mạch tao prà ở đây dương tao prà và to đi nè anh ấy chui bẫy đồ ngồi bật khắng nào mỗi chui khắng nhồi bật to là giả phía phong chẳng là đang tàu prà chạm bạch tàu prà khăn một bán họ Easter Sea có chạm bạch tàu prà đấy phần lớn là bảy mục đấy cứ chui bỏ quan chiếm rùm chàng bẫy đồ đang được không rùm chàng bạc lơ chiếm bẫy đồ đang tay mà đòn cái đấy và đấy cả đọt sợi đi mình chui tại bẫy đồ à bỏ quan chiếm xây tiết nó có chui đấy vì lo chẳng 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 thấy à lớn phần lớn là phong đi đọc sai rương và thiên bọn đi chui là rương bậy đâu chôm nay à rương chiêm rốt tộc căn cả lấy sen thiết ọt chui mẹ nè ọt miền bắc đi sai chẳng tê vua kịch vừa mau đấy cứ thật tàu mà tu tư nó mong về chia phần lớn tập phật sớm áp về general benefit mà mình men specific benefit đấy general benefit nè và giao rùm và thưa đâu phải giao rùm tiền lương chiêm có thử đang chìm ngư bể đốn của thử à bớt lơ chiêm cua các bác của thử à bớt lơ chiêm bể đốn của thử à bớt lơ chiêm tập can là quẹt vẹt của thử về mặt complain nó mong mà chắc mình đã lo nè mà giờ mới prui mũi bánh bánh sạch mà rồi nè anh đang nhìn trong video dùm chắc ạ ca pra đâm bay bầm bòn có dân trâu pra nè bị bùa nè chìm ngư bay chân chân có dân thử cắt và thôi à hà khá nhà hà sách nè hãy bật cán bộ bộ rục chiết bày tòng chắc là đi về chơi rục chiết bày tòng về chơi hà bồng pon rục chiết bày tòng về chui cầm lăng nè cầm ao dương khoa nấu xa thì chuyện chấm bìa hà hay là há dương đắng ấy ta phía trái là hà sẽ khăn sẽ sạch lắm nè chấm một thực tục anh đang để tàu prà mà hãy ca bắt đầu oxygen là chuyện dài ở vô oxygen màu mà phổ với stock maria alumin với nhất bạn là plek vô màu nè rùa phiệp không đồng miến à cá bắt đầu đầm nọc tức oxygen nó chỉ chậm mà chạy mà hãy bị giang tiết phần lớn tập phong này có chui suốt đây được nhầm gì chứ nè popon play chim là bao suốt để về chừng yên về ấy có chui đây tăng on nhưng chắc dừng prà nó à phần lớn tập phong pi buồn của mùi mục nó à này tăng chlorophyll mùi tiệt chlorophyll mùi tiệt cái đấy prà ở tàu ăn khâu đi prà ở tàu ăn khâu đi sẽ mẹ nhẹ chừng ngứa đây không qua oxygen tập căn bệ đồ nó ngứa ăn khâu đi mà riệp mà cầm play năng prà từ tua lại lật đập lại thấy đọc từ tua bán lật đập lại nó men ta riêng chủng ngư cardiac ischemia nó thế chủng ngư bị đông quá oxygen nó thế cứ từ tua bán phải bị giỏi luôn chẳng ó lõ nè bà lõ nè bà chẳng đi chia ca phần vô là bọc nhầm bạc nè đại chia đầm nắng cơm hôn IBC nè bọn chia bị xe quay chập bị sai lăng nâng bà chả nâng cua tại prà cua tại prà bị vua chả nâng kịch mình phát biểu chấm ngư bệnh đông khoa oxygen nâng thế nè rôm chấm môi nâng mình khắc có ai cao nâng chấm ngư nâng đây nè ai cao chấm ngư đôi khi nên chẳng bà chân bà sân bong ôn tầng ốc bàn dùl hơi nè hơi miên bẩm nón trong đọc sài có đôi chất thay toàn chấm ngư môi nâng có đói rồi có chấm ngư xây chết cả đói xong tiện tôn một căn cơm hôn ABC bà xong chui chạy bò đầm mến to khi nè bà xài video nâng đầm bay ơi bong ổn tay nó còn chạy còn đắng còn yul bị rừng sọc phía phòng và uốp bê kia còn đang tập đọt sai nè bực sai dục bao dạng mạnh dạng mạnh những cái đặc biệt này nè chui và dù đâu đang tập đòi nè đây và chẳng chui práp còn phòng nè và chẳng ao quân trán chụp khi nè đâu bật thiên đã bắt cào tiền mà xong chuẩn bị liền mà.